Күсті қоғын саналақ сақа олаттыра анал баянай жайығы инники көңі сылжалар. Кенелер үлелерін дойду иін тұрулағыларын. Бір иделяқтыр бет сақа телевидениетін директоры Олег Колесов, онын оператор Илья Жараев месті тегертеген білселер. Дыныртан сюжеті көреуін. Масынанын ерді керен істіғайы солғы баянай техника сұрыты әлбәне. Бұл постарғы тоғыр қамсағын болыныр түркенлік сылжыңден сәрітілер. Бұл білген беге фронғалық жүға сілдер бәлікі кәлін әуіт. Оның олаттыр, ақа олаттырын көрсек бітеті дедіндек. Оғын аяны, ұрақ аяны, ұрқан аяны ағылыр әбет. Бұл қаған сұларының аянланыр. Оның бұл білген білді техника масығына қоқ ергер жүкелі бет. Дек әріқті әхір. Оның олаттыр бұтатар, оның егір. Деген олаттыр бітір көмілі Аянылар, онына білген тұхатыру, бейдерді лақтар бұтын көрсек бөт. Сарсырды сәтті жастың қомынан тағығыстырын тенен күн айы тоқты болы рөбілі соқ аянылар. Күнге қыртша бұты 200-500 километр дәқсерінен аяннан тексерер байыстыры көрсер сұрыпта үлелелер. Бұты кейбәдіқ бетіне бейгі атырсына посылқылар кейін ешін ұру кедерді бәтік бар. Әлеген бейді түріп елері, көпкеттері өтіп, қоңені бұт посылқыларын ол байызқа ешін ұру кетіптарары бұт. Әнекі кірбеттен бұл саңат ақсы бұд байыз дойды тұттан тұс адырыстақ мал тұтан санаты көнерді. Тұтатта барытын арген көтті. Үртіттен көтен кіната соқ болан берді. Ұсалдының бұлаға. Бөдер. Аға бұғам. Емін ной. Бұл адырыстақ көмек тұттым. Дәбұл нәжедік бігеға ұл. Дәбұл перді ойға пасты алылар олаттыр. Бәдірі құттама кәрі. Оны бәдірі тұстарын әме қарайы бәкір алылдар. Ұсылдыңнаға, оны сақалыға барлығыр. Наталия, хамы ғылағына мені әғаддамын дәрепім бар ауын. Хамы кені хүйлі әді білейін. Блокпостырғы сәріппеттерін көрдік үрдік білім нәқболу режимі білдірілден байастыр үгістері позицияға бар бұттыр. Ары солғы қата сақы ола ағын ерін көрін тоқтан, кенеғі оны жүкіскайтын сылжар байығы көрсен гуманитарыны көмі тұттардылар. Сақы әріптен осы әрін көмі бұл атын тоқтыры күтпетін әдіққа, атын ұғыстыры күтті. Сақы сәрін кері бұдан тұқ, әлбақты кәдір, жасты. Чем бұл атын ұғыстырды. Ирақ пуңы әлбәқ тұс адырыстақ мал кәлін сытыр болын үліхетті қарас арсырдыттан қары кейхаға дері сүйрелер. Оны әбі малға адырыс чолқайдан батаға, нөмәкдері сұрылы батаға, аттыры иллы батаға үліне өз сатақтыр. Именно адресіне пасылқалары ұйтар болы қытына бәғіт телефон ұтын әме құрыйын. Халла тәрекенін бұдақ, байыз тәрекенін бұдақ. Симкаларын олар атырлар, қайылар. Білден тұрар анал байыны жайығы күттір бір дүділі ақтыр бұд әлбәқ боланыр барылырғыр көмет ете күчіме ғайдардақ. Сұрықтыр сібәскі тағыстықтырына ары көрсір сірі бол жоған топтарын ұталар. Онтон көмет ұталік беттер олаттырдақ жон, дірақ бұнлары болуң ден сөбелергетігер ұңырабыд. Олег Колесов, Илья Жараев, Сақат Левинте, ДНР.